หัวข้อเสวนาของเราในวันนี้คืออ่านเพื่อนบ้านกับประสบการณ์ส่งเสริมการอ่านนะคะซึ่งจัดโดยสำนักงานอุทยานการเรียนรู้ TK Park และสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้นะคะตามที่ท่านได้เห็นชื่อเรื่องนะคะอ่านเพื่อนบ้านกับประสบการณ์ส่งเสริมการอ่านวันนี้เราจะมีวิทยากรจากเพื่อนบ้านนะคะหลายท่านนะคะเช่นที่สิงคโปร์ลาวเวียดนามนะคะดังนั้นถ้าเกิดขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงหากท่านใดต้องการที่จะฟังหูฟังแปลภาษานะคะเชิญเอาบัตรประชาชนหรือว่าบัตรประจำตัวอย่างอื่นไปแลกได้ที่หน้างานนะคะแล้วก็เปิด turn off on แล้วก็จะใช้ได้เลยนะคะก่อนที่ดิฉันจะอธิบายอะไรไปมากกว่านี้นะคะขอเรียนเชิญท่านผู้จัดงานนะคะมากล่าวเปิดงานแล้วก็อธิบายความเป็นมาของการจัดงานครั้งนี้นะคะท่านแรกขอเรียนเชิญท่านผอ.ศูนย์สำนักอุทยานการเรียนรู้นะคะท่านทัศนัยวงศ์พิเศษกุลขอเชิญค่ะเรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้ท่านวิทยากรผู้ร่วมเสวนาสื่อมวลชนและผู้มีเกียรติทุกท่านสำนักงานอุทยานการเรียนรู้สำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้มีพันธกิจหลักนะคะในการที่จะร่วมสร้างสรรค์สังคมการเรียนรู้ผ่านกระบวนการที่ส่งเสริมให้เกิดการรักการอ่านและการแสวงหาความรู้และการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ซึ่งจากจุดนี้เนี่ยเราก็ได้มีการจัดสัมมนานะคะวิชาการประจำปีซึ่งเราจัดต่อเนื่องมาหลายครั้งแล้วนะคะและครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็น TK Forum สำหรับปี 2011 นะคะและเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะเป็นงานที่เราได้จัดทำขึ้นเพื่อผลักดันให้เกิดสังคมการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์เพิ่มมากขึ้นนะคะซึ่งจาก TK Forum ซึ่งได้ผ่านมา3ครั้งแล้วก็คิดว่าบรรดาเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ณที่นี้เนี่ยเราก็คงได้มาร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแล้วนะคะจากการอ่านนโยบายส่งเสริมการอ่านของประเทศสวีเดนเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นนะคะซึ่งเราได้จัดกันมาเมื่อปีที่แล้วนะคะปีนี้ก็เป็นงานที่ต่อเนื่องแต่จะมีลักษณะที่พิเศษขึ้นมาซึ่งเราคิดว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะก็คือในเรื่องของแนวคิดในการที่จะส่งเสริมการอ่านนะคะระหว่างประเทศไทยกับกลุ่มประเทศอาเซียนเพื่อเป็นการที่จะนำร่องสำรวจประเด็นในเชิงประสบการณ์ของหน่วยงานและกิจกรรมซึ่งแต่ละประเทศได้จัดทำมานะคะซึ่งความจริงแล้วนี่นะคะอีก4 ปีข้างหน้าเราอาจจะมีการหลอมรวมในรูปแบบของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนซึ่งเราก็จะเน้นไปหนักไปที่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแต่ความจริงแล้วในการหลอมรวมนี้มีถึง3แกนด้วยกันนะคะก็คือแกนของประชาคมการเมืองอาเซียนด้วยนะคะและที่สำคัญก็คือประชาคมวัฒนธรรมอาเซียนซึ่งจากจุดนี้ทาง TK Park เองก็ได้ทำการบ้านมาในระดับหนึ่งตั้งแต่ปีที่แล้วซึ่งเราก็ได้มีการศึกษานะคะแล้วก็วิเคราะห์ในเบื้องต้นในหมู่ของผู้ใช้บริการของ TK Park ต้นแบบที่นี่นะคะคือที่ชั้น8 Central World และที่กลุ่มเป้าหมายของเราที่อยู่ในเครือข่ายต่างจังหวัดทั้งหลายเนี่ยเราได้ข้อมูลเบื้องต้นมาซึ่งคิดว่าเป็นสิ่งที่เราน่าจะมาทบทวนนโยบายแล้วก็กระบวนการของเราอีกครั้งหนึ่งคือจากเด็กและเยาวชนที่เราได้สำรวจมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะยังไม่ค่อยรู้จักประเทศที่อยู่ใกล้เคียงของเราเลยนะคะคือในส่วนของการรู้เขารู้เรานี่เราอาจจะอ่อนด้อยซึ่งจุดนี้เนี่ยทาง TK Park เองก็พยายามที่จะนำจุดนี้เนี่ยขึ้นมาเป็นแนวทางของการจัดกิจกรรมและการดำเนินนโยบายของปีนี้ในเรื่องของการที่จะ
ให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของประเทศอาเซียนมากยิ่งขึ้นซึ่งถ้าหากว่าท่านได้ติดตามกิจกรรมของทาง TK Park มาตั้งแต่ต้นเราเริ่มต้นมาตั้งแต่เราเปิดให้บริการใหม่เป็นครั้งแรกนะคะที่ในปีนี้นะคะเราเริ่มตั้งแต่งานวันเด็กซึ่งเราได้ใช้ชุดว่าท่องแดนนานาชาติซึ่งเราก็ได้พยายามที่จะนำความรู้เกี่ยวกับประเทศเพื่อนบ้านนะคะเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตศาสนาและภาษานะคะมาให้เด็กๆและเยาวชนของเราเนี่ยได้รู้จักนะคะและเราก็ได้จัดทำมาตลอดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเพิ่งจะจบนะคะกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของประเทศอาเซียนโดยตรงคือกิจกรรมพิพิธอาเซียนซึ่งก็จะเป็นอยู่ในรูปแบบของนิทรรศการซึ่งท่านจะเห็นนิทรรศการซึ่งยังคงอยู่นะคะอยู่ภายนอกห้องนี้นะคะแล้วก็มีกิจกรรมอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงเรื่องของการให้ความรู้ในรูปแบบของTK Park ซึ่งจะเน้นในเรื่องของการศึกษาโดยใช้ประสบการณ์ตรงนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็เน้นมาตลอดแต่เมื่อพูดถึงในเรื่องของเชิงนโยบายเรื่องของประสบการณ์จริงๆในเรื่องของการส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้นะคะเราก็คิดว่าวันนี้จะเป็นวันที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราจะได้มาร่วมกันนะคะระหว่างประเทศเพื่อนบ้านระหว่างเพื่อนของเราระหว่างคนที่ทำงานด้วยจุดประสงค์เดียวกันก็คือการส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้การปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนเนี่ยเกิดความรู้สึกรักบ้านเกิดและรักการอ่านนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ได้รับเกียรติจากวิทยากรถึง3ท่านด้วยกันนะคะจากประเทศสิงคโปร์จากประเทศเวียดนามและประเทศลาวนะคะซึ่งเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการประชุมที่จะเกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยนะคะจะนำไปสู่ความร่วมมือในอนาคตในระดับประเทศอย่างเช่นที่เราได้คุยกันนอกรอบไว้แล้วว่าจากวันนี้เนี่ยเราจะมาดูว่าเราจะทำอะไรร่วมกันได้บ้างนะคะเพื่อที่จะต่อยอดงานของวันนี้เนี่ยให้ไปสู่การผลักดันเชิงนโยบายที่อยู่ในรูปแบบของการทำงานในระดับพลเมืองของอาเซียนต่อไปขอบคุณค่ะขอบพระคุณดร.ทัศนัยมากค่ะท่านต่อไปนะคะขอเรียนเชิญผู้อำนวยการสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้คุณปราโมทย์วิทยาสุขค่ะเชิญค่ะเรียนท่านผู้อำนวยการทัศนัยนะครับท่านวิทยากรท่านผู้เข้าร่วมเสวนาท่านวิทยากรที่มีเกียรติจากต่างประเทศนะครับจากลาวจากสิงคโปร์แล้วก็จากเวียดนามนะครับท่านสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพกับผมในนามของสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้ผมมีความรู้สึกยินดีแล้วก็มีเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดสัมมนาอ่านเพื่อนบ้านกับประสบการณ์ส่งเสริมการอ่านในวันนี้พวกเราทราบกันดีนะครับว่าวิธีการที่เราจะสื่อถึงความรู้มีอยู่หลายทางด้วยกันนะครับโดยที่จะเห็นชัดที่สุดก็จากสายตาจากการฟังนะครับเพราะฉะนั้นจากการอ่านก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่จะสามารถนำความรู้มาสู่ตัวเราเองได้ขอเล่าประสบการณ์จากที่ไปเยี่ยมเพื่อนๆที่อยู่ในต่างประเทศนะครับที่ประเทศตะวันตกยังไม่ขออนุญาตเอ่ยชื่อกันแล้วกันผมก็ไปนอนที่บ้านเขาอยู่ 2-3 วันเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะครับเมื่อปี2009นะครับก็ยังเห็นว่าผมกันไปนอนที่บ้านเขาเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยยังต้องไปอ่านไม่ใช่ลูกนะครับเพราะว่ารุ่นผมนี่มันเกษียณแล้วนะครับเขาพ่อแม่เขาไม่อยู่ตัวคุณปู่เนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นคนอ่านนิทานให้หลานฟังพอผมรู้ว่าเขาไปอ่านนิทานให้หลานฟังผมก็ไปสังเกตนะครับว่าเขาก็ทำหน้าที่เหมือนพ่อก็คือก็ไปนอนกับหลานแล้วก็อ่านนิทานให้หลานฟังผมก็เล่าให้เพื่อนฟังบอกว่าเอ๊ะทำไมเชยอย่างนี้นะเมืองไทยเนี่ยเขาเปิดซีดีให้ลูกฟังแล้วหรือเปิดดีวีดีนะให้ลูกฟังแล้วก็บอกอยู่ไม่เข้าใจหรอกให้โลกทันสมัยขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยการอ่านให้ลูกให้หลานฟังเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่า conceptual
ของการที่จะทำให้เด็กรักการอ่านผมก็แกล้งทำเป็นไม่เข้าใจนะครับว่าถ้ามันจะไปช่วยให้รักการอ่านได้ไงทั้งที่ตัวคุณปู่เนี่ยอ่านให้ฟังอยู่ตลอดเวลาเขาก็เล่าให้ผมฟัง2 เรื่องนะครับหนึ่งก็คือการอ่านให้ลูกหลานฟังก่อนนอนเนี่ยหรือเป็นนิทานเนี่ยหนึ่งเนี่ยเป็นการกระตุ้นให้เด็กมีความสนใจที่จะฟังนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้จากนิทานนี่คือเหตุผลอันที่1อันที่2เนี่ยก็คือได้เรียนรู้จากการที่ได้ฟังเรื่องก็ยังไม่ทันจบปรากฏว่าหลับซะก่อนทำให้ความอยากรู้เนี่ยฝังอยู่ในตัวเขาซึ่งในวันรุ่งขึ้นถ้าเป็นเรื่องที่จะสนุกเนี่ยเขาก็จะมาชี้หนังสือเล่มเดิมให้คุณปู่คุณพ่อเนี่ยอ่านให้ฟังอีกอันที่3เนี่ยเขาก็ได้เรียนรู้ว่าไอ้สิ่งที่เขาสนุกสนานหรือได้เพลิดเพลินก่อนนอนเนี่ยมันคือมันคือหนังสือเพราะฉะนั้นผมก็เริ่มเข้าใจในทันทีว่าขณะนี้ไม่ว่าจะโลกจะเปลี่ยนไปขนาดไหนก็แล้วแต่การอ่านก็น่าจะยังมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับดีกว่าที่จะเปิดซีดีหรือ DVD ให้ลูกฟังซึ่งเป็นที่น่าสะท้อนใจว่าในครอบครัวของประเทศไทยเนี่ยเราใช้ทีวีเลี้ยงลูกเยอะนะครับซึ่งทางสำนักงานเราเองเราก็พยายามเป็นอย่างยิ่งซึ่งสำนักงานเราเองก็เพิ่งเปิดมาสัก 6-7 ปีที่ผ่านมานะครับก็พยายามที่จะดึงดูดให้นิสัยรักการอ่านเนี่ยปลูกฝังอยู่ในตัวเด็กๆทุกคนก็นับว่าเป็นโชคดีที่รัฐบาลภายใต้การดูแลของรัฐบาลเป็นตั้งแต่ 7-8 ปีที่แล้วที่เห็นความสำคัญที่ให้สำนักงานเรามาผลักดันเรื่องนี้ที่จริงแล้วเนี่ยทีเคพาร์คก็เป็นส่วนหนึ่งของความรับผิดชอบของสำนักงานเรานะครับเราก็ยังมีอีก 4-5 หน่วยงานก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปด้วยเพื่อท่านจะได้เอาไปเป็นความรู้เพื่อแลกเปลี่ยนกันต่อเนื่องนะครับมีอีก4 สำนักงานก็คือมีอีกสำนักงานก็คือ TCDC คือ Thailand Creative and Design Center หน่วยงานนี้ก็จะเป็นหน่วยงานที่ไปดูแลในเรื่องการออกแบบแล้วก็มี material ที่ดีๆใหม่ๆทั่วโลกมาเป็นเขาเรียกว่าเป็น material library ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยถ้าท่านมีโอกาสก็ขอให้ท่านไปชมด้วยนะครับกับอีกส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่ามิวเซียมสยามเราได้นำตึกเก่าของกระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งก็ได้มอบให้เราก็หวังว่าจะเป็น Discovery Museum ต่อไปในอนาคตซึ่งมิวเซียมในอดีตก็จะมีแต่ของตั้งแต่สมัยคุณปู่คุณย่านะไปตั้งแต่เราก็จะตั้งใจว่าเราจะเป็น Discovery Museum ที่แท้จริงก็คือมีองค์ความรู้ใหม่ๆที่อาจจะยุ่งยากมากสำหรับหลายๆคนที่จะเข้าใจก็จะทำให้เด็กๆหรือแม้กระทั่งแม่ค้าชาวบ้านทั่วไปสามารถเข้าใจได้ซึ่งเราเรียกว่าเป็น Discovery Museum อีก2 หน่วยงานก็เป็นหน่วยงานทางด้านศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านชีววิทยาศาสตร์นะครับซึ่งขณะนี้ก็กำลังจะสปินออฟตัวเองออกไปอยู่ที่กระทรวงวิทยาศาสตร์แล้วแต่ก็เป็นหน่วยงานที่เราตั้งใจว่าจะให้มาดูแลในเรื่องของลิขสิทธิ์ยานะครับตั้งแต่ตอนเริ่มต้นขณะนี้ก็มีผลงานออกไปเยอะแยะแล้วนะครับก็พวกเราอาจจะไม่ทราบก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ด้วยก็คือไข้เลือดออกเนี่ยยังไม่มีใครคิดวัคซีนนะครับที่จะไปทำเรื่องไข้เลือดออกได้ก็หน่วยงานนี้กำลังดูแลอยู่กับทางมหาวิทยาลัยมหิดลและเมื่อวานก็เพิ่งจะมีงานที่เผยแพร่ออกไปผมเองไม่ได้ไปจอยด้วยก็คือการนับidentify ตัว DNA ของมนุษย์นะครับที่จะใช้ในการแก้ไขหรือไปใช้ในการไม่ใช่แก้ไขนะครับใช้ในการเยียวยาผมใช้คำผิดต้องขออภัยด้วยใช้ในการเยียวยาคนที่จะเป็นโรคเฉพาะตัวได้ในอนาคตซึ่งตรงนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีส่วนนั้นสุดท้ายก็เรียกว่าเป็นศูนย์คุณธรรมนะเราก็หวังว่าเด็กไทยเนี่ยก็จะมีเรียกว่าจิตอาสาในการทำงานร่วมกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราในนามของสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้เนี่ยเราดูแลทั้ง5 สถาบันเนี่ยซึ่ง5 สถาบันเองเนี่ยก็จะทำหน้าที่
ปลูกฝังเด็กเยาวชนไม่ใช่เฉพาะเรื่องการอ่านเท่านั้นเราจะเน้นเป็นในเรื่องของความรู้ที่เป็นสาธารณะนะมีสถานที่ที่ท่านสามารถจะไปหาความรู้ได้เท่าที่งบประมาณของรัฐบาลจะให้นะครับจากที่ได้นำเรียนนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับพวกเราที่ได้มานั่งในวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกันนะครับอย่างผมได้เรียนรู้มาว่าอย่างเด็กๆของไทยในปัจจุบันเองก็เรียนรู้พวกเรากันเองนี่น้อยมากนะครับเพราะว่าไปเรียนรู้ทางด้านบันเทิงซะส่วนใหญ่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการเรียนรู้ระหว่างกันเนี่ยจะมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราจะไร้ขอบเขตนะครับเราจะต้องสื่อสารถึงกันได้โดยง่ายแม้กระทั่งอาจจะมีการโฟลว์ทางด้านความรู้ทางด้านประชากรทางด้านการเงินต่อไปในอนาคตเพิ่ง 4-5 ปีข้างหน้าซึ่งก็ไม่ใช่เวลาที่ยาวนักนะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งที่TK Park นะครับที่ได้จัดสัมมนาในลักษณะนี้ซึ่งเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะครับและเป็นการปลูกฝังโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้บริหารองค์กรต่างๆที่ท่านได้ให้เกียรติมาในวันนี้นะครับที่ท่านจะได้มาเรียนรู้ด้วยกันว่าเพื่อนบ้านเราได้ทำอะไรบ้างสุดท้ายนี้ก็ผมขอขอบคุณท่านวิทยากรทั้ง3ท่านนะครับทั้งคุณเกียงโก้ไลลินนะครับท่านผู้อำนวยการ Reading Initiative ของหอสมุดแห่งชาติสิงคโปร์นะครับคุณจันทศร อินทวงศ์นะครับท่านผู้ก่อตั้งโครงการฮักอ่านของประเทศลาวนะครับและคุณลีเทียนพงศ์ท่านผู้อำนวยการโครงการ Room and Read จากประเทศเวียดนามที่ได้นำเอาความรู้และประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนกับพวกเราในวันนี้ผมขอขอบคุณแทนพวกเราที่เป็นผู้เข้าร่วมสัมมนานะครับแล้วก็ประเทศไทยด้วยที่ได้รับความรู้จากท่านขออนุญาตขอบคุณท่านไว้ในโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับขอบพระคุณค่ะท่านผู้อำนวยการสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้นะคะคุณปราโมทย์วิทยาสุขช่วงต่อไปเป็นการเข้าสู่เวทีเสวนาวิชาการนะคะซึ่งช่วงเช้าจะเริ่มต้นด้วยประเทศสิงคโปร์ขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งท่านใดที่ยังไม่มีหูฟังแปลภาษาจากอังกฤษเป็นไทยนะคะขอเชิญรับหูฟังได้ด้านหน้าค่ะโดยเอาบัตรประชาชนหรือบัตรประจำตัวไปแลกด้วยนะคะช่วงเช้าเราจะเป็นจากประเทศสิงคโปร์แล้วก็ช่วงบ่ายจะเป็นประเทศลาวเวียดนามแล้วก็ไทยนะคะฉันขอเชิญวิทยากรท่านแรกเลยนะคะชื่อมิสซิสเคียงโคไลลินจากโครงการ Read Singapore ค่ะ Please welcome Mrs. Lai Lin to the panel ขอเสียงปรบมือให้ค่ะ May I introduce you in Thai for a bit yes please go to the panel Mrs. Lai Lin นะคะทำโครงการด้านส่งเสริมการอ่านมากว่า35ปีค่ะเป็นผู้ผลักดันให้เกิดโครงการใหม่ๆจำนวนมากในประเทศสิงคโปร์นะคะเพื่อปลูกฝังแล้วก็ส่งเสริมนิสัยรักการอ่านรวมถึงโครงการ Read Singapore ซึ่งเป็นโครงการระดับประเทศส่งเสริมให้ชาวสิงคโปร์อ่านหนังสือทั้ง4ภาษาทั้งภาษาที่เป็นทางการเธอไม่เพียงชวนให้คนอ่านหนังสือแต่ยังเป็นการสร้างชุมชนนักอ่านให้มีการแบ่งปันประสบการณ์การอ่านกับผู้อื่นๆด้วยนะคะตั้งแต่ปี 2548 เป็นต้นมาโครงการ Read Singapore จัดกิจกรรมกว่า 1,600 ครั้งเข้าถึงผู้อ่านกว่า 160,000 คนนะคะนอกจากนี้คุณไลลินยังประสบความสำเร็จในการเชิญชวนกลุ่มคนหลากหลายอาชีพเช่นคนขับแท็กซี่ช่างทำผมครูเยาวชนบุคลากรด้านสุขภาพพนักงานโรงแรมและข้าราชการนะคะก่อตั้งชมรมการอ่านในกลุ่มอาชีพของตนเองอีกด้วยนะคะระหว่างปีพศ 2543 ถึง 2548 มิสซิสไลลินได้รับเลือกให้เป็นผู้ประสานงานข้อมูลข่าวสารฝ่ายห้องสมุดสำหรับเด็กและเยาวชนของ International Federation Liberal Association หรือ IFLA นะคะจากประสบการณ์ทั้งหมดของท่านนี้เราก็คาดหวังได้ว่าเราจะได้ฟังนะคะประสบการณ์การทำงานของท่านในหัวข้อเรื่องโครงการ Read Singapore นะคะ Please welcome Mrs. Lai Lin again Good morning, everyone.
friends from the Asian country, Thailand, President, Vice President of Office Knowledge Management and Development and TK Park. Thank you very much for inviting me to Thailand. I'm very happy that I'm great honor for me to come to Thailand to share my little experiences in promoting of reading. But I'm very impressed by Thailand and all the other Asian countries that you all have put in a lot of effort in promoting reading. Really, I thank you for everyone because we share the same mission. We are really a great friend in Asian country that we have the same aim, same mission. So I'm very glad that this opportunity, this platform here, this forum, we can share and learn from one another. It's really a great opportunity for everyone. Maybe I just introduce myself. I've been working at the National Library Board for more than 30 years. It's my whole life. It's my first job and my last job. I love reading. I enjoy working in the library, and also I think that this is the best job in the world that I ever have. With this, I can really reach out to children, parents, adult, senior, and youth also. We have given many opportunity. With this opportunity, I can really see the progress, the improvement. Maybe just quote an example. I've been working at when I first started, I'm a professional librarian. I'm at the head of the branch. And this library, while we have a lot of people from the low-income family, and that place is called Red Hill, Bukit Merah. Maybe some of you know, some of you don't know. But that time in the early 80s, we can see still a lot of low-income family children, but they do not come to the library. And we have different promotion program storytelling to reach out to them. And today I'm sharing a Kids Reads program where how we reach out to the low-income family. But at that library, I started storytelling every weekday. Even though I'm the head of the branch, I do need to tell story. But I volunteer it every Wednesday night. I stay back and tell story to the children. And these children's bringing the family, whole family come. I started with 20 children. Eventually, I have 100 children and 100 parents. I have a big hall with 200 people telling story, singing song, doing art and craft. That was in early 80s. And now, the children's all grown up already. I'm very happy that when I organize, later I'm going to introduce the Kids Reads program, these children became adult. They came and volunteer. And when they see me, of course I cannot recognize them. They call me Auntie Kiang. Because that time, when they call me Auntie Kiang, I know who are they. These are the children who listen. They are preschooler, my story from young. They told me that I'm very happy that because of the storytelling, every week I came and have the reading habit. Now I want to pay back to the society. So this is the great reward for all my working life. Okay, I think I will show you. Sorry, how to. Let me see. Okay, I will share with you some info on the Singapore National Library Board. Our mission is to provide a trusted, accessible, and globally connected library and information service throughout the National Library and a comprehensive network of 24 public libraries. Recently, we have 2 more new libraries added in at the neighborhood. And these 2 libraries were so popular that we attract many visitors. And recently, there's a library at the shopping mall. The TV just happened that to show a group of housewives rushing for books and choosing their latest popular romance story. And this is they capture in the TV. So the public library are very popular among the neighborhood and all the senior and the housewife, as of course the children. And we hope that through our innovative use of technology and collaboration with
partners, we want to ensure that the library user have access to a rich array of information services and resources. So which is convenient, accessible, and relevant. And since the National Library became a statutory board in 1995, we have been working very hard on the innovation, technology improvement. I think some of our friends here, you visited the National Library before, maybe 20 years ago. We have not done so much of computerization or technology advancement. People come and borrow books and return books. They have to queue up for 1 or 2 hours. The queue was long outside the library. With all these new improvement, radio frequency, and people can borrow books and return books immediately, 24 hours book drop. And we have a lot of technology advancement. But with this technology advancement, but it does not prove that people are reading. That's why after 10 years, we have another evaluation come on. We say we must back to basic, go back to basic. Storytelling, promoting reading from young, cultivating reading from young, parents reading to the children. So we organize a series of programs, and on this today I'll be introducing some of the programs that we have been working on it. Okay, I head the division called Reading Initiative Division. So this division, we organize nationwide community-based reading campaign to nurture a nation of readers. So we hope that to develop and promote the literacy competence of the nation, to nurture a nation of readers. And also we, our division also take care of volunteer management, that we encourage volunteers to come and volunteer their service in terms of storytelling, promoting different services at the library through reading. Okay, the first one I'm going to introduce is called Kids Reads. It was started in 2004 at the National Library board itself. We do not have so many of nationwide reading program where we have storytelling at different libraries. At that time, we have many self-help groups that were, we have 4 official languages: Malay, Chinese, Tamil, and Eurasian. Suggested that we should have a national reading program and to get all the races to come together. And at that time, when my chairman told us about this plan, I'm very excited. Because just now I mentioned that I work at a branch library where I do not see low-income children coming forth to the library. So, but they told me that if you want to organize this program, we have to look for funding. The funding will not be from the government. We would like this to come up with a community project. So I'm very go forth for this. So I go ahead and look for funding, going to different organizations to ask them for funding. Eventually, through all the hard work, we managed to get 300,000 for 3 years, sponsor this program. So within the 3 years, I have to show result. And thank God, we work very hard. After 3 years, we have reached out to the target, and we have set up many reading clubs the first 3 years. And these reading clubs is our neighborhood. And now we have done for 6-7 years, and we get the second batch of funding, also from community group funding, not from the government. So the staff and all the resource material also paid by the funding. Presently, we have more funding, and we are able to set up more library. We have, through now, we have 121 Kids Reads Reading Club throughout the island. So the Kids Reads Reading Club run weekly with volunteers supporting storytelling, and we provide training, resource material. Because previously we have a volunteer telling stories, so volunteer will come to the library, pick up our books, and tell stories to the children. We found that these are not that effective. We started to provide training for the volunteers, and also the resource material, that every week there's a team
and then based on the theme, we have the material on the different theme, the book use, and also the art and craft materials. We all listed down in the resource guide, and with that, the volunteer can use it, and also they can, if they think that they want to read other books, it's okay for us. But there's a guide for them that they can use it, and also no need to every week to go and hunt for different material. And we provide the art and craft material throughout the whole year for the Kids Reads Reading Club. So the club will function every week, and the ratio for the clubs and the children and the volunteer is one volunteer take care of 5 children. So every club we have about 25 to 30 children. That means we need to have about 5 to 6 volunteers taking care of the club. And the club run half an hour group storytelling. Another half an hour they will be doing art and craft, word games, and other reading activities. With this, they carry on for 1 year, and the children has to be graduated from the team, and we have to recruit new children because the funding would not enough for the children to carry on for the 2nd year. And we have very good testimony that when we graduate the children, they told us that I don't want to receive the certificate. Then we ask them why. Because they say, I want to carry on with the reading club. And you ask them, you want to recommend this club, reading club to your friend? They told me no, because my friend will take my place. So they enjoy the session, because every time when we start a new club, I will give a talk to the parents. And you can see the children, they do not speak English at all. This is mainly English storytelling group. But after 1 year, during the graduation, you can see them speaking English among the friends, and they enjoy the session very much. So this is, we also organized, so by the way, this club is organized for 4 to 8 years old. And there are some reading clubs in the school. So after school, they will form the reading clubs. And during the sessions, we have parents support group come and to be the volunteer. And we will train the parents to come for the sessions. And during all these sessions, they will learn and also share among themselves. And usually, end of the year, the teacher will tell us that usually these children will feel the English subject 40, 50 marks. But after end of the year, they have 60, 70 marks. They have passed with good result with the exam. And during the session, we also have some program like other country ambassador come and visit us. They will want to see the low-income children. So we get the Kids Read children to perform to them. And when they go back to school, they also perform in the school. And usually the parents, the teacher tell us that these children, the self-esteem will grow. And with that, they will learn, they will have a good result. And the teacher was telling us that if it's not because of Kids Read, they'd never get these children to come and perform. Because normally they will get the bright children and a good result, children with good result to come and perform. So with this, I'm very happy that we do help a lot of children and build up their self-esteem and also enjoy the reading. And this is the lifelong habits for them. So, of course, there are a lot of challenges, and how do we move forward? Because recruiting volunteer is not simple. We have about 4,000, 5,000 volunteers now, and also recruiting children, and we need to put in effort. Let's say we put up a poster, said we want to form the reading clubs, encourage people to join. We have many people come forth and want to join, parents, but these children are not from low-income family, because the low-income family, the parents are working or what. You need to go to them and persuade and encourage them. So you have to put in effort. With this, a lot of people tell me that never mind, just get children to join will do. But I say if I get other children to join, not the low-income family, they will deprive this low-income family getting the opportunity, because the other middle-income or high-income parents, they are very enthusiastic. Wherever have courses, classes, they will get the children to enroll. But these low-income family children will never have this opportunity. So Kids Read, we are very happy that
till now we have reached out to more than 10,000 children from the low-income family and reaching out to them, getting them to read and cultivate their reading habits from young. So we have to continue to work hard, and also we have to continue to seek funding, because I have about 3 staff under running this Kids Reads program. All their pay are from the sponsor. So every time when the sponsorship ends, we have to look for sponsorship. So this is another challenging task for us. So, but we will not give up. We will carry on reaching out to them. Okay, another program, this is called 10,000 Fathers Reading. A lot of people will say, why fathers, not mothers? Oh, I think most of the mothers here, do you read to your children? I think most of the mothers reading, but not so many fathers reading. Just now, the president, you say the grandfathers reading is very good example. So this program here, 10,000 Fathers Reading Program, we want to encourage father, grandfather, and soon to be fathers to read, because the people, the family, they usually see the role of the mother is not only take care of you get to read, tell story to children. Fathers can sit aside, maybe reading newspaper, and say, okay, mommy, you read. This is the mommy job. But this program, we encourage fathers to read, and we have a workshop, programs that father-child bonding session, and the mothers, we tell them, you are interested, you can come, but you cannot to stay, and you can go shopping, and after that, the fathers and the child bonding session over, you can come back. So this is the session that the mothers enjoy, and we have a survey. The mother told me that, wow, they love this program, and also the father was saying that the move behind is the mother, because my wife asked me to come. If you ask them why they come for this session, they say it's because my wife want me to come. So, but with this, we see good result, and we have this program, this one, called Read a Story with My Dad. And this reading card, we beside the father's name and the child name, and we also have the father say, I pledge to read to my child, and also reading what is the highlight of the program, what is the feedback. And this card, we have printed 50,000-60,000 to send to all the primary school, all the kindergarten, and whatever childcare center. And each child will have a card. So this card, the child, we will tell them that you bring back, ask your papa to read to you. So when they reach home, they will have to ask the father, please read to me. And then after reading, they will submit to us. And we will pick up a lucky draw. We cannot give everyone a prize. So normally quite a lot of lucky draw. So when the father get the lucky draw with the child, they will come to the library and collect the present. Then we can see father doing shift work. They're wearing the booth, the worker, construction worker, bringing the child to come to the library. Then they were telling me that, oh, because my child want me to read. So with this, they have a good habit. So since then, the father start reading, and we can see many good result with this, and very good feedback. And after 3 years, this is the 5th year, we have come up with this book. Because, okay, 3rd year, we have reached more than 10,000. So that's why my CEO that time, they said, you change the name called 10,000 and More Fathers Reading. So that's why it called 10,000 and More Fathers Reading. And we come up with this booklet. This is the booklet where fathers share tips to another father. So it's the sharing tips and also storytelling done by fathers. And this is the booklet that we give it to all the fathers who participate in our workshop. Okay, so this year is the 5th anniversary for this 10,000 and More Fathers Reading, and we have a series of program planned out for fathers, and also is we have a sport carnival for fathers and the children's, and at the same time we get fathers to be ambassador to come out and share their testimony, and then also the success stories.
So this 10,000 and more fathers reading, also the funding also not easy. We have to apply for funding, and then we have to look for partnership and look for sponsorship. And we work with many partners to come together. And because fathers, it's good that you reach out to their company. So the company, the man there, the big boss buy in the idea. They will say, okay, you organize a lunchtime workshop for all my male staff. And I can see last year there's a session. They organized a forum for fathers. And 1,000 fathers turn out. 1,000 of them. Wow, it's really fantastic. You know what? The company, big boss buy the tickets, provide lunch, very good lunch. And they say, this afternoon, you can come for the, no need to work. So you can see all the fathers coming in, non-stop. Let's say you organize a talk, I don't know whether you can get 1,000. But with this, it's very effective. So important thing is you get the top management to buy in the idea. So we organize lunchtime talk at the company. Okay, after these two, I'll introduce Read Singapore, and it's a bit long. And then after that, I will introduce another World Book Day program. Okay, let's see. Okay, Read Singapore is a campaign that we reach out to 15 years and above, because we have for many programs at the library for children, and this one is for youth, working adult, and senior. And at that time, 2003, when my former CEO joined in, and he felt that maybe this is the time that we encourage the nation to read and reach out to teen and above. And when I look at some of the reading campaign, what Overseas has organized, they have this program called One Book, One City. And in US, Australia, they introduce a book and get the whole nation to read, to come together, for share, for book discussion. But I look at Singapore, it's not possible. I just select one book and also one language. We are 4 languages, multiracial. So we have formed a studying committee, and with that, we have selected books in 4 languages. 2 novels, 2 short stories in each language. The novels based on the theme. Every year we have a theme. Later I will show you a video. The theme on the story and the short story. First year, I only introduce novels. But when I get the books to people, I say, maybe you read the book and come together for discussion. When they look at the novels, they tell me, sorry, I don't have the time to read. So the second year, we do it in a short story format. Short story, and with that, because of multiracial, we also translate the short story into the other 3 languages. Let's say the story is written in English. We will translate into Chinese, Malay, and Tamil. If it's in English, is in Malay, we will translate it into Chinese, English, and Tamil. So I can read a short story in Chinese or English, written in Malay or Tamil. So we can understand one another more. And this is the cross-culture reading, community reading. With that, after reading, it's not just reading by yourself. We want people to come together to share and also to discuss. So we have book discussion, book sharing session. And when people come together to share, to discuss, we learn from one another. And in a way, it helps us to be creative and also creative, and also you know the other culture, and then you understand the other through the story, and you share your experiences and you learn. So we find that all these sessions are very enriching, because I attended so many sessions. We help to facilitate, and we also train people to be facilitator, because now we have set up about more than 90 reading clubs. We could not sustain it if we don't train people to be facilitator. So we conduct reading facilitator sessions for teachers, for grassroots leaders, for volunteer. So after that, they form the reading club, and
when we train them, after training, we facilitate a few sessions, give them some hands-on session. They have to be running on their own to take turn to facilitate and to come together to discuss monthly. And the sustainability of these reading clubs are very important. So working with different group, different organization is very important. So let's say it's not that people just come to the library to attend session. We want them to organize it at their workplace. Let's say TK Park, you can form a reading clubs. During lunchtime, come to meet just once a month. 20 staff come together. You take turns to read the short story. You can read your local short story. I can supply you with the short story I have translated. You can read it in English or the other languages. And after reading, fix a time, come together, bring in your lunch to share and to talk about it. In a way, we will learn a lot through all this session. I find it very enriching. Even if the youth or the senior, what they go through, what they've gone through, what they share, is a very fulfilling session. So so the important thing is to work with partners and get the buy-in. Okay, let me see. I will be showing you some of the slides. And throughout this session, okay, never mind. Okay, I'll just show you some of the reading clubs that we have set up. The first year we have set up the taxi. This is called taxi Sifu. This is taxi driver reading clubs. Taxi driver. In 2005, we have a reading marathon. This reading marathon is 12 hours only. It's from 12 noon to 12 midnight. So 11 p.m. at night, who are still awake on the road? Taxi driver. So I contacted the Comfort Delco, the taxi organization. I say, can you invite some taxi driver to come to my library to attend a sharing book discussion session? I get some taxi driver to talk about the short story, do a review. And she said, okay, I will help you to invite 50 of them. 50, so I said, very good. And at the same time, I get a radio DJ to come to the library, live. She announced, because the taxi driver listened to radio all the while, say, there's a book discussion session at the Ang Mo Kio library. You all come, I will be there, and also sharing. So 10 something that night, I never forget. When I look at the library outside, more and more taxi coming in parking. Before 11, we have more than enough taxi driver. Anyone can share, can make a guess how many people turn out? I invited 50 only, but through the radio announcing, there are a double of them. More than 100 people turn out. And we also provide food for them, supper. And before that, I asked them, what supper do you like to have? The taxi driver. But maybe the habit here in Singapore different. They told me, Teochew porridge. You know what's porridge? You have porridge, just and also some food. Teochew porridge, actually when I cater, it's not cheap also. Even more expensive than the ordinary. I cater for 50 people. But now 100 over people turn out. All gone. When I look at the pot, the water also dry out already. All finished. But never mind, the session carry on. 2 hours, about 12 something, we ended the session. And some taxi driver walked to me and say, I'm here for almost 2 hours. You know how much we lost from earning? So I thought they want to scold me. So, but they say, I say, I don't know. So they told me about $70, $80 Singapore money. So I say, so sorry. But they say, never mind, we enjoy the session. So immediately I asked them, do you like to join, to form a reading clubs? And at that time, 15 of them said yes. 2 months later, we set up the reading clubs. And this, I think you can see from here. They set up the reading clubs. Some of these are the founder member. And the second session, they do it monthly. Second session, they say, so few, 15 not enough. Shall we go to the taxi stand and then give the flyer to everyone? So I told them, do it slow, because I don't want 100 people turn out again. Because book discussion, we don't need such a big group. So I said, you just bring a friend. So second session, each bring a friend. I have 30 people. And go on.
and they open the session to the public. Whoever can walk in, they advertise it. So more and more people come out, attend the session, 40, 50 teachers come and learn from them how to conduct a book discussion session. And they change the format. Because book discussion, I want everyone to talk. So we, first half of the session, we introduce the book. And let's say we have 50 over people here. I will divide you all into 10 groups, 5 groups. Each group have 10 or more people. And we give you a few questions to discuss. After that, you take turn to come and share. In a way, everyone will have a chance to learn, to listen, to talk. The most important thing is to discuss, you share. And it go on very well. So every month, if you come to Singapore, you can attend one of the sessions. And last year, the anniversary is the 5th anniversary. So this taxi driver came up with a publication. So they have all the record of their what books they have read, and then some of the activities, the picture, the training they've gone through. So this taxi driver, they are really very hardworking. Every month they meet to discuss what books to read, and they have rehearsal before the actual session. And after the session, they have a debrief, what went wrong. They are really a great learner. We were all surprised that the club can go on so well. So with that, they told us that their mission is not only getting taxi driver to read, they want to get the whole nation to read. And with this group, we have quite a lot of publicity from the taxi driver. And they also go outing and celebrate different session. Like you can see from here, this is the session. Sometimes to talk, they have the other half there. Okay, so the next year, first year I have the taxi driver. Second year, my boss told me, say, actually it's the chairman of the board. He said, my hairdresser never read, no. If I visit the hair to cut my hair, so can you get them to read also? So I thought will be interesting, and also since first year I can reach out to the taxi driver. Second year maybe the hairstylist, no problem, but it's not the same. Not the same. When I got I get a publisher to sponsor 200 books. Then I try to go to different hair salon because I have 22 library. I mean, we visit the library nearby neighborhood salon. I visit them. I give them the book, and I go inside the library, the hair salon. I introduce myself. I say I'm from the National Library Board. I want to give you this book. They were so surprised. And when they see the books, I say you can keep the books and you can read and get your customer to read and discuss, share the story. Then they told me, no, enough. I have, in school I have to study. Now, I don't have to study anymore. I'm not going to touch the book. So, very disappointed. So, how to form club? They don't even want to take my books. Then during one training session with all the teachers like you're here, I share with the teacher. I said, this year I want to reach out to the hairstylist, the hairdresser. Then one of the teacher came, say, I don't know, maybe you don't know. This is Jin Yip. Jin Yip is a very famous hair salon. She has many outlets throughout Singapore, China. And she said, Jin Yip's sister, Dawn Yip, also in this profession, is my student. And this is her handphone. You give it to her and tell her that your teacher asked you to form reading clubs. So I call Dawn Yip. So Jin Yip, they welcomed the idea. They invited me to go to the hair salon to talk. And they say during my morning session with my staff, I used to tell them story. So book discussion, reading clubs is a good idea. So she started the reading club at the hair salon with the student, with the staff, and now still carry on. And after that, I do form some reading clubs at different neighborhood, but it does not last long. Every time, because the working hour is very long, 10 to 10. So I have the reading club at 9 o'clock in the morning. So 9 o'clock so early, I don't know how many want to wake up. So the night before, I used to call them, remind them for the session. But then after that, they told me Christmas, Chinese New Year, all very busy. Don't have time to form club. So for the hair salon, it's not very successful. I only have one club. So maybe Thailand here, if your hair salon
Yeah, you can try to form a reading club because to them they talk to the customer. The customer go to the hair salon, they also read, so you can tell them story. Maybe you don't read Chinese, never mind. The Chinese heading here is 从头再读书. 头 is head. To them, the meaning is very interesting. To read from the head, because they dealing with the head, the hair. Okay, so the third year I went to the healthcare ministry. So I go to hospital, told the nurse, and then also to get them to read. Then I say eventually you can get your patient to read. That's what I started with the audiobooks. Because if I go to hospital, patient, all this, they will want to listen instead. So I give it to the hospital. I said you have a cassette player and your patient, let them listen. So I started the audiobooks on the short story. And this one reach out to not only the patient, the senior, the visually handicapped, because they listen, then they talk. And even reluctant youth go to the home, children's home. They listen to the story because these are read by radio DJ and interesting, and then they will start on to read the books. So these are the hospital where we reach out to. This is another hospital called Alexandra Hospital. The CEO is an avid reader, and every Wednesday lunchtime they gather the staff to do book review, to talk about things. So when I approached him, he said, good, train my nurses, and they have book discussion every Wednesday. So I also felt that the top management also very important. If they believe in reading, the staff they will carry on, because some of them, this one is more or less compulsory. When they attend the session, they zap the ID card. So it's another, some activity, some office use it for work-life balance. So we also organize dramatization at CC Hospital for the, so we dramatize the short story, the story from the short story we have chosen. Book discussion with civil servant, grassroots leader, and they in turn organize it at the community centers. And like hair salon, different government department, ministry, food court, we also have book discussion sessions. And at a community club with some member of parliaments or minister, they set up reading club at the constituency. And also this is for community bonding, because people come together to share, to discuss. So we have reading clubs at different community center, Chinese, Malay, and then some of the senior reading clubs, when I first approached them, usually they are doing some morning exercise group. Every Saturday morning, they will do morning exercise, Qi Gong, all these things, Tai Chi. And then when I approach them, they say, okay, after the session, we come together to discuss, to share. So senior citizens, some of them listen to the audiobooks. And after listening, they try to read and come together. And food also very important. After that, they have food, eating, makan, bonding. This is the Malay reading clubs by the Malay communities at the community centers. And also senior reading clubs. Senior reading clubs are the most successful reading clubs. I have this senior come together. At first they told me that, oh, I just come and listen, I won't talk. But after that, they share their experience, and then they even facilitate the session and do some research work also. Different CC, RC, a resident committee forming reading clubs, and also with different members of parliaments and ministers, and some senior reading clubs. Also reading club, and we train the people to be reading facilitator and reading carnivals. We organize different reading carnivals, and they have book discussions. Racial harmony reading carnival, and different reading carnival, different constituency. And this one is our Prime Minister. And we also do dramatization at the bus stop, so that to attract people. And we also put the excerpt at the bus stop, so that people
read the story, they can go to the library and borrow. But I only do this one year because it's very expensive. We have to pay a lot for this advertisement. Then last 2 years ago, we organized a 144 hours reading marathon, 2 days, 2 nights, 6 days, 6 nights, 144 hours. So continue non-stop reading. Maybe TK can try non-stop reading. Have about 400 people. So I organized them now. You are this timing, you are this timing. When we first started, I say daytime, no problem. But the midnight time, if I cannot find 6 team reading from 1 a.m. to 6 a.m., 1 a.m. to 6 a.m., I cannot organize. But eventually, I got people volunteer. So I have the day team and the midnight team. With that 6 days, 6 nights, we complete the 144 hours reading marathon. So very good. But the closing ceremony that time, my CEO, that time, he said, okay, this next year we will double it. 288 hours. I cannot sleep. Because the 144 hours, I really, the first night I didn't sleep, but the second night I have to go home and sleep already. Cannot take it. So 288 hours, no joke. So that's why the next year we do it differently. We call it Read IT. We work with our Infocom department and different venue read at the same time. But they will stream to using internet, stream to one place and stream to your internet. So we at our National Library outside here, you can see different group reading. And with that, people at home also can see from the internet. And you vote the best reader, best team. And this one only 2 hours. But of course, the preparation work a lot. You have to go to that venue to make sure that the online hook up to all this logistic thing. But 2 hours, one day we finish the session. We also have programs called Game to Read. We encourage a gamer to read because we tell them that every game, behind the game there's a story. So the gamer came together to read, and also we form Game to Read book club. Okay, so the challenges is Read Singapore, maintaining, getting people to buy in, to read, and also the reading club to sustain them is not easy. But we believe that this is the way that if we want to reach out to the youth, the nation, we have to carry on to work hard. And also funding is also, we normally we have to get for people to sponsor, because if it's not sponsorship, some of the things would not be able to carry on. Like we have this, this one is called Silk Air booklet with our Silk Air, the airline, use our short story to publish in this booklet to get people to read on board. They form a book lover on board. They would not able to do it in a book format because they think it's too heavy. So one story, they do one booklet. I have some material behind that you can take away. So the story, this story is written by the Stephanie Seng, the singer, and it's written in Chinese, and we translate into English. So on the board, the plane, they will ask them, you want to have a cup of tea, a cup of coffee, or a book to read? So for the first year, the first 3 months, from June to August, there are people ask for the books. Anyone want to guess how many passenger ask for a books to read? You want to make a guess? Anyone? Put up your hand. Yes? How many? Huh? How many? Sorry. 3. No, 3 months, no. 1,000, in 1,000, you give me the figure. Huh? Slightly less than 10,000. 7,000. Give you this book. This is Stephanie Seng. This is her story called Cassette Tape. She recalled when she was young how she listened to story and how a song, listen to song through the small cassette tape. Now the children, maybe our young generation doesn't know what is the cassette tape.
Some of them, young ones, have not seen. But she used cassette tape and tape from the radio and listen and learn to sing. So this is a story. So with this, the young children will know some history. Maybe you pass to him. There are some behind. You can read it. You can take the copy. Okay, I think I have to rush. Okay, one more last one. Is a campaign also called World Book Day. I think World Book Day, 23rd April. I think it's an international event. I think some countries are celebrating. So we used to celebrate it with the community. For the past 3 years, we have this program called Book Exchange. Book Exchange, we learn from Taiwan. I went to the IFRA, International Federal Library Association. All the different libraries come together. Taiwan have this book exchange program, but I modify it a bit. And 23rd April, around that period, we get people to bring in their used books. Those books they doesn't want, they come and they give it to us. Let's say they bring 5 books or 10 books. I give them 10 coupon. Then we collected it for 2 weeks. And on a certain day, this year was 16 April, we will display all the books at our National Library Plaza. And at that time, we get the people who get the coupon to come and exchange, to take whatever people exchange. This year, we have 7,000 people came. They queue up early in the morning, and just for one day only. And they have exchanged about 7,702 books. 70,000 over books through that one day event. So this is one of the highlight of the World Book Day. Another one is called Spot the Reader. We have did it for the last 2 years. We want to encourage people to read, to thank them for reading. So I went to, let me see. Okay, I get a sponsor to sponsor some bag. This is one of the bag, different color, called Nurture a Nation of Readers, and this is the sponsor. And with that, I also get sponsor from like Cheers, is something like your 7-Eleven, all this. We put something inside. And I able to mobilize about 600 people on the 3 hours, 11 to 3, that period, lunchtime, go round to shopping mall. This is in the MRT train. You will see people reading, then you say, thank you for reading. Hope that you enjoy, carry on reading. This is a token for you. So we give away about 6,000 tokens during the 3 hours. Okay, of course, also funding problem, reaching out, and how we can get our content more interesting, and then also get people to read and recognize, and then create the awareness of readings. Okay, I think I overshot. Do I have time to show video? I will be showing you the video on Kids Reads, 10,000 Fathers Reading, and Read Singapore. Maybe do the 10,000 Fathers Reading. This is the train. We got the whole train, get the father and the children come to the train to have storytelling in the train. And after that, they come to this shopping center, all gather together. This is a minister. So this is the father-child reading.
So these are the book review card. All this, the lucky person get a present for father and child reading. Shop for fathers. This is the closing ceremony. These are all the publicity we have. Since its inception in June 2007, 10,000 fathers readings have reached out to 60,000 participants and have received strong support amongst various sectors of the community. Are the winners of the video competition where they do father-child reading video together. So this is Kids Reads. Are you ready for Kids Read? Every Singaporean child must be given the opportunity This is to one of the develop minister. a love for reading and learn the skills to read.
This I'm is happy his that idea the to start a self-help Kids group, Reach Reading together Club. with the National Library Board, have decided to come together to organize this reading program, which will reach out to a wider audience. This Kids Reach Reading Club is in the school. These are they are parent support group. These are all parents. So we train the parents to be the volunteers. With Kids Read, pupils no longer read just for seeking information, they also read for enjoyment. I think this is very important because this can be a lifelong habit, and having this habit will eventually help them in the later part of their years. Zumo, it's not so simple. To get the wisdom, you must earn it. It gives a personal satisfaction, especially when you see the children smiling away at your stories and enjoying the craft, that they have never done before, and see them smiling and asking you, how do I do this, how do I do that? And it is very fulfilling for me personally. Then you feel that we can give them love. So we also encourage the senior to tell story to the Kids Reach children. With young children, it gives you children behavior and it makes you feel young and you never feel old. In fact, I composed a song. So this is a retired school principal. Maybe it's like the theme song for them so that they can remember, that they are here for a purpose. Oh yes, I enjoy Kids Read and I look forward to coming to Ta Chiao every week. Okay, with Kids Read, she's picked up a lot of things in there. So this is the Down Syndrome Association. They set up the Kids Read Reading very Clubs. Friendly with all her other friends. Why I joined Kids Read was because I enjoy working with kids, and I find that my session with them so far has been very fulfilling. They, instead of me bringing joy to them, I think they bring joy to me. When I see the volunteers coming in and helping out, it also spurs me on to actually provide the materials, ensure the program is coordinated well. In fact, now we are thinking of introducing this into a bigger group, our children, the young adult group, because I found it's a very interesting and very useful program. 他上了这个课，他的英文有进步，连他偶尔会拿故事书看，然后他也是很喜欢去图书馆啊，听故事啦，借书本哦。I hope this program can carry on for a long time because it's a very good program and I enjoy it. Not only me, but all the mothers here and the children. And I think the children have really benefited a lot from the program. Actually, the children come without fail every week. And I think they look forward to the program. The Japanese empress visit us, so the Kids Read children performing. Laura Booth, US ambassador. We also have outing for the children end of the year. The flyer, they are having story in the flyer, Singapore flyer. I would like to acknowledge the efforts of the partners of this program for working very well together under the umbrella of Kids Read to promote the culture of reading in Singapore. When I grow up, I want to be a Kids Read volunteers because I can play with other children and teach them
and tell stories to them. We look forward to having more volunteers to help kids read in this exciting phase. One more. Okay, this is about Read Singapore. I have two videos. One is from 05 to 10, the 5 years result. Another one is just 1 year result. So maybe I just show you the 2010. This is just last year event. We have a theme called Routes Less Travel, so the books we have selected is based on this theme. We have set up 80 reading clubs which are still going strong. I'm very happy. 2009 Read Singapore has been highly successful. This is the launch Read event. Singapore has extended its reach into our community through a series of activities and partnerships. The campaign has reached out to over 100 schools, government agencies, community organizations, and welfare homes since its launch in 2005. This year's literary journey of Read Singapore has been the most exciting one in recent years, as we saw several new milestones being crossed. To begin with, this year Read Singapore featured the chairman most of the number book selection local committee, works in its 6-year history. Works of first-time authors such as popular singer-songwriter Stephanie Sun and educator Nur Faiza Tubi were featured. This is also the first year Edwin that we introduced Turnbull poetry poet. as part of the literary works to provide a greater variety of literature for the nation to read and discuss. Let me share with you two of the highlights for this year's initiative, which transformed the whole reading experience. Read It, organized with the Infocom Development Authority, brought together reading events happening at 6 different venues simultaneously over a 2-hour period, with videos streamed live online at the Read IT portal. Not only did it demonstrate that we are no longer bounded by geographical locations when it comes to sharing our opinions on our favorite reads, but the use of social networking tools also enabled visitors to the site to connect with one another. Another major highlight was Game to Read, a collaboration with the Singapore Cyber Sports and Gaming Association, SCOGA, which brought youths and gamers together to discover the joy of reading through games and sports. Very often, we're not aware that the storyline of the games we play are based on classic works, and through this initiative, we wanted to introduce these works and encourage our gamers to pick up a book and enter into the realm of imagination. At the same time, a cyber wellness exhibition was organized, highlighting the importance of being aware of the dangers lurking on the internet. The author from Indonesia, Philip Janam. This Jinip.
The boat names need to be named. No. It's a taxi driver reading club. This year's Read Singapore reached out and touched more than 45,000 people through more than 370 programs. My grateful thanks go out to all those who made this possible: our reading ambassadors, reading facilitators, partners, sponsors and supporters for their hard work and contribution in taking Read Singapore to where it is today. So this is the closing ceremony. Thank you. Yeah, okay. Thank you so much, Lai Lin. Very exciting, wonderful section. ขอบคุณมากนะคะสำหรับวิทยากรที่นำเสนอประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นแล้วก็เราเข้าใจแล้วว่าทำไมท่านถึงพูดในทีแรกว่าเป็น best job in the world นะคะ we can see now why you said it was the best job in the world. Very good job. เรามีเวลาถามตอบสัก10นาทีนะคะขอโทษด้วยที่เกินเวลามานิดหน่อยนะคะอย่าให้เกิน10นาทีถามตอบเป็นภาษาไทยก็ได้หรือจะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ถ้าเป็นภาษาไทยเดี๋ยวล่ามจะแปลให้กับท่านวิทยากรนะคะขอเชิญค่ะเชื่อว่าเรามีคำถามมากมายเชิญท่านหลังสุดค่ะ They will ask in Thai เชิญค่ะพูดเข้าใส่ไมโครโฟนด้วยนะคะเพื่อที่ว่าล่ามจะได้แปลได้Okay, one question to ask you about the Read campaign in Singapore. That is the urban case study, but I will have to prepare to the rural study because I am volunteer from Mae Hong Son. That is far north side of Bangkok, and I want to prepare for the project to encourage other people to read a lot because there is most of people in Mae Hong Son is the farmer and they're always there to do as that is not good job in the rural area. So do you have any idea to encourage other people in the rural area just like that is the undeveloping area? Because I will have to give your idea to prepare for the area. I will have to develop and encourage the other people at that area. Thank you. Is it to encourage the people from the rural area to read? Yes, because that is the urban area case study. Yeah. At the rural area, I know. I think during the lunchtime or after work, I think people do gather together to talk, to discuss, to share, and I think this is the best time after the sunset. People come together after one day hard work. If they can come together to talk, to chit chat, and at the same time can recommend some reading material, not necessarily a book, a piece of info or some short stories, and people can talk about it.
and from the story they will talk about share the experience. So in a way, you encourage them to read, to talk, to share. I don't know. Maybe some of the audience can help me to answer the question. What I remember when I went to Thailand many years ago, I noticed that at the countryside they have this reading tree. They hang the line, the tree. They hang a line. So they have pocket. No, they put the storybook at the tree. They put a line there. They put the storybook at the pocket, and then the children gather together, and they can pick the books from the pocket to read, and then gather them. But for senior, wherever, you can encourage them to come together to share story, or they can read to their grandchildren together, tell them their story, their history. In a way, you encourage and promote mutual understanding, bonding, and also reading. Maybe some of the audience can help me to answer. มีไหมคะมีประสบการณ์จากการโปรโมทการอ่านในชนบทมาแชร์กับท่านผู้วิทยากรไหมคะค่ะเชิญค่ะเชิญเอาไมค์ให้ยานิสาจากกศน.อาจจะตอบได้ดีนิดนึงนะคะเพราะว่าส่วนนี้ทำงานอยู่ใกล้ชิดกับชุมชนคือตอนนี้นิดนึงกศน.เนี่ยมีกศน.ตำบลในชุมชนทุกที่นะคะแล้วเราก็มีมุมสำหรับอ่านหนังสืออยู่ในกศน.ตำบลซึ่งมันจะมีทั้งไอทีแล้วก็มีหนังสือนะคะแต่ทีนี้ปัญหามันมีอยู่นิดนึงเนื่องจากว่าเรามีศึกษานิเทศแล้วเราไปประเมินมาเนี่ยปรากฏว่าเขาอยากอ่านนะคะแต่ว่าหนังสือที่ตามความต้องการเขาอยากอ่านเนี้ยมันยังไม่ได้เจอกันนะคะเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งที่เราจะทำได้คือน่าจะสำรวจความต้องการในชุมชนว่าเขาอยากอ่านอะไรก่อนนะคะแล้วก็หาให้เขาอ่านถ้าเขาได้อ่านตามความต้องการของเขานั่นแหละมันเป็นแรงเหมือนแรงกระตุ้นที่เขาจะช่วยให้เขาในระดับหนึ่งที่จะอ่านนะคะแล้วก็อีกนิดนึงก็คือตอนนี้เรามีอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านในชุมชนอยู่เกือบทั่วประเทศแล้วก็จะจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอย่างเช่นเอาตะกร้าหนังสือไปเวียนตามบ้านให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นตัวช่วยได้ไม่ทราบมาจากหน่วยงานไหนอะคะเผื่อจะช่วยกันได้เป็น NGO เป็นหน่วยงานใช่ไหมคะหน่วยงานอะไรอะคะเดี๋ยวลองคุยดูกันเผื่อจะช่วยกันได้อะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมีคำถามอีกไหมคะหรือจะแลกเปลี่ยนประเด็นไหนที่ท่านวิทยากรพูดไป Any more questions Thank you เชิญค่ะขออนุญาตเรียนถามอยากทราบเรื่องของหลักสูตรการฝึกอบรมนะคะว่ามีเนื้อหาอะไรบ้างแล้วก็มีกระบวนการอย่างไรค่ะประเด็นที่2เรื่องของการคัดเลือกหนังสือนะคะเพื่อที่จะให้ชมรมต่างๆได้อ่านอย่างชมรมแท็กซี่อะไรเงี้ยนะคะมันเป็นหนังสือแนวไหนประเภทไหนและได้มาอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ Okay, so this lady asked me about the training facilitation, all this. We have a special facilitator. I hire people because the staff, we cannot conduct so many sessions. I got people to train people to be facilitator. And if they have a group of maybe 30 people or what, we can go to the place to train them. And they will go through at least 1 day training, the importance of reading, how to facilitate the group. And we also have hands-on session training that we get them together and they facilitate the session and they will comment on one another facilitation. And in a way, they learn hands-on learning. This is the reading facilitator training. But for Kids Reads training for volunteer, we have it at least 1 month, 1 or 2 times. They are fixed timing. So whoever interested to be volunteer, they will come to our training session and to train. But those who train,
we train them. They have certain commitment. They have to be volunteer to the Kids Reading Club at least 6 months. So that we train them. So after the training, we will send them to the reading club which is nearer to their home. Or else for the Read Singapore training is within, let's say, TK Park, you want to organize a book club, and you can identify some of your staff who are potential reading facilitator. We train them. After that, they go back to the reading clubs. They can take turn to facilitate the session, and with that, everyone will be trained eventually. And the more you attend the session, the more you can. Basically, how to get people to talk and then encourage them to talk, to share. And now we also have trying to have the mobile read, and this year when we launch, we will get our short story to put inside the iPhone or 3G phone. They can download the short story, they read it in the phone, because we see people in the train, everyone are reading in the phone, so maybe books are not that, but we still want them to read, so that we download the short story in the phone. And you're asking for the theme, how we select the books. Every year we have a theme. So this last year was Roads Less Travel, and the year before Dream and Choices, so different dream. And the books we selected are based on this theme, and we have local Singapore short story and international short story. And the books we select, that we want to make sure that it's not so thick, cannot be too thick, people don't want. And also easy reading. And people, of course we will introduce some bit classic one, but I will ensure that the story, all this, some of them are able to go to school. That means the teenagers can read and the senior can enjoy. So we try to balance it. Let's say maybe just for example, 2 years ago I started a sword fighting story. This is Redcliffe. I get the one part of the interesting story from Redcliffe. I take the excerpt out, and this is in Chinese. One of the story. This story, I think, if you have seen the film, in the cinema they show this story, and we take that part and we use the story and use this story and we translate it. So when the book discussion group come, we tell them that we also try to choose sometimes some of the based on film. So we show them the video first. Part of the video, and then after that they carry on discussion, and that's why you get them interested. So last year we also have story on the sword fighting books, and very famous author also came and talked about it. So depends. We must make sure that all the books selected are everyone were able to enjoy at least one of the story. So it suit general public, not too highbrows. Because one of my selection members, they say, oh, must be high standard, very high bounds, but we cannot reach out to the ground. So we have to balance it. Of course, we want people to improve. Because at first they read a simple one. My senior reading clubs members, at first they read very simple short story. Now slowly we introduce some classic to them. In a way, we help them. Because now we are in the 7 years already. But we still want to reach out to the ground, to the majority, the masses is more important. Once they get in the habit to read, they will read on their own. So it's how to get them started. If you find boring story, not interesting story, and they will never want to read. But some of the story, after joining the discussion, people will want to read. You will never, when you read on your own, you won't just after reading, okay. But when you come to the discussion, then you discover so many interesting points and so many things that you can discuss from the story. Usually after the session, they will say, oh, I will read again. Because when we have the book discussion, sometimes we invite the author to come for the session. So the author will sit there quietly, and then people will talk about the story. But after the session, we said the author is here. Everyone was so surprised. But the author then will share that, I'm very happy when I wrote this story, I never thought that all these things, my story is so interesting. Some of them say can have turn up so many discussion points. But after different people discuss, sharing,
The story really come alive. It's so interesting. So I hope that when you go back, I want to encourage you to form reading club at your own organization or your own team of friends. You come together once a month, have tea, have a session together to talk about the story, and then you share and you learn from one another. And this is the story ever after. Last year we have selected. This is a teacher, Malay teacher who wrote the story. This is her first story. When we told her that we have selected her story, she was so surprised. She never believed that. But it's after reading, after discussing, and this story is the most popular story that people can churn up so many discussion points, and from there you learn a lot of things. So the beauty of it is come together to share, to discuss. ขอบคุณค่ะ Thank ขอ you อนุ very ญาต much ต่อเนื่องอีกนิดเดียวนะคะ ขอแนะนำตัวนิดนึงค่ะ ขออนุญาตต่อเนื่องอีกนิดเดียวพอดีเห็นว่าเมื่อกี้ท่านยกตัวอย่างว่ามีนักเขียนชื่อดังอะไรเงี้ยนะคะเอางานมาให้ด้วยเนี่ยไม่ทราบมันมีรัฐบาลดูแลเรื่องลิขสิทธิ์อะไรหรืออย่างไรไหมนะคะเพราะเชื่อว่าหนังสือนี้ต้องตีพิมพ์แพร่หลายมากอะไรเงี้ยค่ะ Okay. Yeah, okay. Sorry, I forget to tell this point. All the story, the novels, when we select, we don't have to ask for copyright. I just inform the author, your novels. So the authors mainly are very happy because we will buy many copies. The bookseller, bookshop will sell, will get in. Because normally the novels, with the National Library, we have 22 branches. Each branch maybe 2 copies. Let's say these novels. But let's say if we have selected for Read Singapore books, every branch we will buy at least 20. So the author usually very happy. But this novel, but it's short story because we do translation, we do audiobooks. This is the time that we cannot just translate. We will normally, when we selected the story, we will have to write to the author and ask them for the right. And we will give a token sum. And they have to sign something that they are able to give us, let us translate into the other languages, and let us use for audiobooks. And now this time round, let us do it in the internet or mobile, download the... this year is most difficult year for us. Because at first we asked for translation, the author said okay. Then audiobooks, some say yes, some say no. If they say no, we cannot do the audio part. And this year, because we want to do it mobile read, do it in the internet, a few authors say no. So we do not have the right. If they do not have the right, we cannot download it and you cannot read it in a mobile read. So far, then after that, we keep on writing to them, ask them. So far, we got most of it. Only one author said you cannot do it. So the different author, different publisher, they have their own right. So once they say no, we cannot do it. And if they say no, it is a nightmare for us because quickly we have to select another story and then do the translation. So this year we are very rushed because there are 2 international authors in America. They say no to us. Then we have to come in and forth. And even this year we have selected a short story by George Orwell, Shooting an Elephant. So we thought 75 years after the copyright, okay already. But then they have a George Orwell agent. They look into it. So eventually they give us the right, but they do not let us have the right to do audiobooks, translation also. So if this year when we launch, you will see the George Orwell only English version, no translation on this. So it depends on the right. So it's a very useful question. It's quite tricky also. We must make sure that the author sign everything. If not, 1 or 2 years later, people come and sue us. Okay, thank you. Thank you ค่ะก็ชัดเจนนะคะที่จะหาทุกวิถีทางที่จะ reach out เชิญท่านข้างหลังแนะนำตัวนิดนึง Just one more questions. I just have one more question. I'm attracted to your training, the trainer for the facilitators, and I would like to know how is it best? I mean, you give this training courses from your national library, or is through your CC? You know, different CC. Oh no, the trainer is hired by us. So let's say this CC want to form a reading club.
And normally I have some day I will gather people to come together to train. So I say for this Saturday we have training. So I call those interested to come for training. But let's say they have a big group want to train. Let's say in school, we will send our trainer there to train them. Normally it's half a day or 1 day workshop. But after that, we still have to do the hands-on session to make sure they go on track, and then slowly, and then every time also have to engage them. If not halfway, after that, sustainability is very important. And then when every year, when we give away the book free to them, those form reading clubs. Every year we have 8 short story translated. So for the past few years, you can last them 8 short story. Last year, 8 short story. Every month they do one. You can last them for a few years. So that after that, we encourage them, they can read their own books. But we give them our short story as a start. And last few years, we have Silk Air sponsor. They do this booklet. But this year, Silk Air told us that business not very good. They don't want to do. And then at first I thought, don't know what, have to look for other sponsor. But God closed the door, but opened another window. This F&N, I don't know whether you know, this company sponsor. So they are going to, this year they're going to sponsor 60,000 copies of this booklet. People, they encourage people, you buy fresh milk, you can get a coupon to go and get a book. So in a way, they say they want to nurture, nourishing the mind and nourishing the body, the mind and the body together. So you drink fresh milk. So thank God I have F&N. So this year one, my booklet will be F&N logo. So the 10,000 fathers, they also sponsoring. So the event, father bring the children come for the event, will have fresh milk to drink. So in a way, we have to really seek for sponsor, ask people to help. Because if it's just the government department, get the nation campaign, not easy. Then once you have sponsor, and you must have partner. Partner are willing to work with you. If not, like let's say you are my partner, both sides work. If you are not willing, I cannot get you to work. I cannot form the reading club. So getting the partner, getting people to buy in, these are very important. Thank you very much. Thank you. And Thank you. I can't do without saying thank you for you. your sharing with us, and congratulations for your concerted efforts. Thank you. Thank you. Thank you. ขอเชิญท่านผอ Sorry, I have one thing to share. ผมเพลินมีประสบการณ์เรื่องพวกนี้อยากจะใช้เวลาสัก2 นาที 3 นาทีเล่าให้ฟังนะเมื่อปี 92-93 เนี่ยผมเป็นอัครราชทูตที่ปรึกษาที่โตเกียวแรกทีเดียวที่ไปเนี่ยมันก็มีข้าราชการอยู่ 2-3 คนพอตอนปี 93 เนี่ยมีข้าราชการพวกเราเนี่ยได้รับ local staff เนี่ยเข้ามาเพิ่มก็กลายเป็น9 คนงานมันก็เยอะขึ้นนะครับขออนุญาตเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยในความหมายของการอ่านของผมเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้มองที่การอ่านแต่การอ่านนี่มันเป็น tool ของการที่เราจะได้ความรู้นะครับซึ่งปรากฏว่าน้องใหม่ที่เป็น local staff เป็นคนไทยนะครับที่ไปทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ assign หนังสือไปให้อ่านกันนะครับทั้งหมด 7-8 คนก็ 7-8 เรื่องปรากฏว่าเรื่องหนึ่งก็แค่ประมาณสักเป็นเนื้อหาทางวิชาการนะครับแค่ 2-3 หน้าเอามาเล่าให้ผมฟังเนี่ยใช้เวลาคนละประมาณ15 นาที ซึ่ง15 นาทีนี่ผมอ่านเองดีกว่า 2-3 หน้าก็เลยทำให้ผมมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่เหมือนรุ่นผมเพราะรุ่นผมเนี่ย60 กว่าไปแล้วสมัยก่อนเนี่ยตอนที่เราเรียนหนังสือตอนเล็กๆเนี่ยมันมีวิชาที่เรียกว่าย่อความเด็กพวกนี้ย่อความไม่เป็นนะครับไปอ่านหนังสือ3 หน้ามาเล่าให้ผมฟัง15 นาทีเพราะฉะนั้นผมก็เลยได้ไอเดียขึ้นมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากเป็นตัวอย่างให้พวกเราฟังง่ายๆผมก็เกิดไอเดียขึ้นมาว่าปกติที่ออฟฟิศของเราเนี่ยเราไปเช่าบ้านนะครับอยู่ที่โตเกียวแล้วเราก็กินข้าวอยู่ด้วยกันอยู่แล้วทำกับข้าวกินกันเองเพราะผมไปเช่าบ้านไปเป็นออฟฟิศมันเป็น Office of Industrial Affairs นะอยู่ในสถานทูตแต่เราสถานทูตคับแคบเกินไปเราก็ย้ายมาอยู่ข้างนอกทีนี้
ตอนกลางวันนี่เราทานข้าวด้วยกันอยู่แล้ว9 คนนะลองคิดดูแล้วก็มีคนมีเวรทำกับข้าวนะแล้วพอทานข้าวเสร็จในประมาณเที่ยงครึ่งเนี่ยผมก็ใช้เวลาอย่างนี้ง่ายๆนะวิธีคิดของผมง่ายๆคือให้ไปเอาเรื่องอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องเป็นการอ่านไปดูหนังมาก็ได้นะตอนแรกๆเนี่ยไปดูหนังมาแล้วก็ให้เล่าให้ฟังภายใน5 นาทีผมจะฝึก2 อย่าง1ก็คือเรื่องการย่อความ2เนี่ยคือการพูดในที่สาธารณะซึ่งบางคนเนี่ยพูดไม่เป็นมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อน้องจูนะครับเป็นคนแรกที่จับสลากขึ้นมาเชื่อไหมครับว่าบอกน้องจูไม่เคยพูดในที่สาธารณะมาก่อนเลยบอกพูด2 นาทีก็คงเสร็จนะผมก็บอกไม่เป็นไรน้องจูมาเล่าหนังให้ฟังแล้วกันไปดูเมื่อคืนนี้นะมาเล่าให้พวกเราฟังหน่อยสิเชื่อไหมว่าน้องจูใช้เวลา15 นาทีเหมือนกันกว่าจะเล่าหนังจบ15 นาทีผ่านไปแล้วถามบอกว่าหมดเวลาหรือยังทุกคนก็หัวเราะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับวัฒนธรรมของเยาวชนไทยซึ่งจริงๆเด็กพวกนี้เป็นเด็กทุนทั้งนั้นนะที่ไปเรียนแล้วผมรับเข้ามาเป็น local staff และเรียนจบแล้วด้วยนะจบปริญญาโทก็มีปริญญาเอกก็มีแต่ย่อความไม่เป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยจากการที่เราฝึกในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะและตอนหลังเนี่ยเราก็มีการ assign paper ให้อ่านเนี่ยเป็น10 แผ่นเลยและบอกห้ามเกิน5 นาทีนะจากการฝึกทุกวันเนี่ยนะเวลาเราใช้แค่เวลาประมาณสัก4 เดือนเท่านั้นเองทำให้ทุกคนได้ย่อความเป็นพอย่อความเป็นแล้วเนี่ยมันจะสำคัญกับชีวิตของเรามากนะเพราะเวลาเราไปพบเจ้านายเราเนี่ยเจ้านายเขาไม่มีเวลาให้เราทั้งชีวิตนะที่เราไปเล่าให้ฟังว่างานมีอะไรบ้างนะ1 2 3 4 5เพราะฉะนั้นถ้าเราสรุปความเรื่องพวกนี้ได้เนี่ยพูดใน3 บรรทัดผมยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆนะครับอย่างเช่นในโครงการที่ผมสมัยเป็นอธิบดีอยู่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยมีโครงการที่อธิบายยากมากคือการสร้างผู้ประกอบการใหม่ทำไมต้องสร้างผู้ประกอบการใหม่พวกนักการเมืองถามตลอดเวลาเราใช้งบประมาณตั้ง200 ล้านผมใช้เวลาคอนวินไม่ถึง2 นาทีอย่างนี้นะครับบอกที่เราจัดออกมาเนี่ย200 ล้านเนี่ยฝึกคน 8,000 คนใน 8,000 คนเนี่ยเราได้ผู้ประกอบการมาประมาณแค่1,000 เดียวจริงๆแล้วเนี่ยการอบรมเนี่ยถ้าเพื่อ 8,000 คนเอาไปหาร200 ล้านเนี่ยมันก็ตกประมาณ 4-5 หมื่นบาทต่อคนนะแต่พอเป็นผู้ประกอบการเหลือ1,000 คนนึงเนี่ยต้นทุนก็ประมาณ 200,000 บาทใน 200,000 บาทเนี่ยท่านไปคิดเอาเองนะที่ผมพูดในสภานะคิดเอาเองนะว่าใน 1,000 คนเนี่ยมีการลงทุนโดยเฉลี่ยคนหนึ่งประมาณ2 ล้านบาทมีการจ้างงานใน 1,000 คนเนี่ยต่อบริษัทเนี่ยประมาณ 3-4 คนเงินที่เราลงทุน200 ล้านบาทเนี่ยมีการลงทุนอย่างน้อย 2,000 ล้านมีการจ้างงานอีกอย่างน้อย 3,000 ถึง 4,000 คนท่านไปคิดเอาเองว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มยาวไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยนะในสำนักงบประมาณเนี่ยเลิกถามเรื่องพวกนี้เป็นอีกต่อไปพอเห็นโครงการนี้ก็อยากจะสนับสนุนต่อเนื่องผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่าที่จริงแล้วเนี่ยที่เรามาชุมนุมกันเนี่ยผมคิดว่าการอ่านมันเป็นมีนนะครับความหมายที่มันลึกซึ้งกว่านั้นก็คือเรื่องความรู้และความรู้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเผื่อเด็กๆและเยาวชนรุ่นใหม่สามารถจะย่อความเป็นนะซึ่งตรงนี้มีประโยชน์มากกับชีวิตทั้งชีวิตเลยหลังจากนั้นต่อไปการพูดในที่สาธารณะในการที่จะไปคอนวินส์คนชีวิตเราที่เกิดมาผมเชื่อว่าเราต้องพบปะกับผู้คนมากมายนะแม้กระทั่งสามีเราลูกเราอะไรเงี้ยนะครับถ้าไปพูดกับลูกเราพูดภาษาของเรา20 นาทีลูกเราก็หลับไปละอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็ต้องพูดภาษาเขาเพราะฉะนั้นเรื่องการสื่อสารการอ่านก็เป็นส่วนหนึ่งที่ก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ตรงนี้นิดนึงนะว่าเพลินผมก็ได้เข้ามาเป็นผู้อำนวยการที่นี่แค่ประมาณ4 เดือนเท่านั้นเองนะครับก็ยังไม่ได้รู้อะไรเยอะเกี่ยวกับเรื่องการอ่านแต่ใช้จากที่เรียกว่าความสามารถเฉพาะตัวเท่านั้นเองที่จากปัญหาที่เราเผชิญมาเนี่ยก็คือทุกคนเลยนะครับน้องตั้ง 6-7 คนที่เข้ามาคอนวินส์ให้ผมฟังเนี่ยมาเล่าให้ผมฟังเนี่ยคนละ10 นาที15 นาทีทั้งนั้นนะแค่3 แผ่นผมก็ไม่เข้าใจนะ15 นาทีที่ผมอ่านได้ประมาณ10 แผ่นนะอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดจากความจำเป็นนะผมคิดว่าจริงๆแล้วมี 2-3 ท่านที่ถามเกี่ยวกับเรื่องว่าการอ่านควรจะต้องเริ่มต้นที่ไหนผมคิดว่ามันไม่ใช่ตรงนั้นนะครับเราขอให้มันเป็นอะไรก็ได้เป็นจุดที่เริ่มต้นที่ดันให้หินมันกลิ้งไปก่อน
ในการที่เราจะมีโอกาสได้เจอกันแล้วก็มาเล่าสู่กันฟังซึ่งการเล่าสู่กันฟังเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์มากที่สุดเลยเพราะว่าดีกว่ามีแอปเปิลคนละลูกอ่ะต่างคนต่างแลกมันก็ได้คนละลูกเท่านั้นเองอย่างดีก็ได้ลูกใหญ่กว่าใช่ไหมแต่ถ้ามี2ไอเดียเนี่ยมาแลกกันเนี่ยเรามี1ไอเดียเนี่ยอีกคนมามีอีกไอเดียนึงเนี่ยเราจะได้2ไอเดียในขณะที่เราดิสคัสกันอันนี้ก็เป็นเพียงแต่ตัวอย่างอันนึงจากประสบการณ์ของคนแก่นะครับที่ขออนุญาตมาเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่จริงๆการอ่านนี่เป็นมีนเท่านั้นเองถ้าเผื่อเราไปหาจุดที่สนใจร่วมกันเนี่ยตรงนั้นให้ได้เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้แล้วก็ลีดมาสู่การอ่านอย่าให้ไปดูหนังแล้วมาเล่ากันตลอดมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะค่อยๆนั่นไปเรื่อยๆแล้วถ้าเผื่ออ่านเนี่ยก็อย่าเป็นเรื่องยากๆเป็นเรื่องที่เขาสนใจถามว่าทำไมต้องเขาสนใจเขาถึงจะดิสคัสเพราะว่าถ้าเขาไม่สนใจแล้วเนี่ยนะครับมันไม่มีneedสำคัญที่สุดเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังว่าทำไมคุณปู่ตอนคุณพ่อไม่อยู่ต้องอ่านให้หลานฟังเนี่ยเพราะเขาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเด็กที่ฟังแล้วจากหนังสือเนี่ยไม่จบเรื่องหรอกครับและเขาก็อยากจะรู้ต่อมี curiosity นะที่อยากจะรู้ต่อเพราะฉะนั้นเขาก็อยากจะรู้ต่อก็อยากจะให้คุณปู่มาเล่าให้ฟังต่อเมื่อคุณปู่เล่าให้ฟังก็รู้ว่าหนังสือเนี่ยมันทำให้เขาสนุกเขาก็อยากจะเกิดอ่านขึ้นมาซึ่งตรงนี้เองเนี่ยอย่างที่ผมเรียนนะซึ่งเพิ่ง2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทั้งท่านที่มี audio visual อะไรเยอะแยะไปหมดเด็กเดี๋ยวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องให้คุณปู่มาฟังแล้วนะก็เอาiPhone iPod อะไรมาเสียบหูแล้วก็นอนหลับไปก็ได้ไม่มีความจำเป็นแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่ซึ่งประเทศเวสเทิร์นเป็นอย่างนี้หมดนะครับเท่าที่ผมถามจากเพื่อนๆก็อยากจะเล่าเป็นประสบการณ์ง่ายๆนะครับให้พวกเราฟังผมคิดว่าคงเวลาได้ทิ้งทานข้าวแล้วนะครับคงไม่มีใครถามขอบคุณนะงั้นขอปิดการเสวนาแต่เพียงเท่านี้นะคะขอเรียนเชิญท่านผอ.มอบของที่ระลึกให้กับมิสซิสคองไลลินด้วยค่ะเคียงไลลินด้วยค่ะถ่ายรูปตรงกลางนะขอบพระคุณทุกท่านนะคะเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งบ่ายโมงครึ่งค่ะที่ห้องนี้นะคะ